Уӕ хорз нарт телекӕстӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цы фарстатӕ тыхсын кӕнынц Дӕрддзӕф районы цӕрджыты президенты инспекцион азылд Ленингормӕ? Сӕ архайд нымад ӕрцыд ӕвӕрццагыл Джусойты Константин хыгъд сарӕзта хицауады бакӕнгӕ куыстӕн. Равзӕрстой сӕ фидӕны дӕсниад паддзахадон университетмӕ райдыдтой бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Цы бантыст саразын ӕмӕ цы проблемӕтӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнын, уыдон фӕдыл ныхас цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Ленингоры районы цӕрджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ленингойрӕгтӕн ныфс бавӕрдта, ӕппӕт фарстыты дӕр фадатмӕ гӕсгӕ скъуыддзаг кӕй цӕудзысты, уыдон нымӕцы районы ӕрдзон газӕй сифтонг кӕныны фарст дӕр. Цӕрджытӕ бузныг загътой президентӕн ӕмӕ банысан кодтой районы ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Фембӕлды райдианы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕппӕт фарстытыл дӕр ӕрдзурой ӕргомӕй. Республикӕйы къухдариуӕгад кӕддӕриддӕр цӕттӕ у нӕ адӕмы цы тыхсын кӕны, уыцы проблемӕтыл ӕрдзурынмӕ, банысан кодта уый. Готовы выслушать все вопросы, на все вопросы вы получите свои ответы. Попрошу всех максимально открыто, искренне, независимо от того, здесь руководство района находится или другие органы. Здесь сегодня мы приехали, чтобы послушать жителей района и поддержать вместе с вами решить те проблемы, которые сегодня перед нами стоят. Районы аскъуыддзаг кӕнын цы сӕйраг проблемӕйӕн бантыст, уыдонӕй сӕ иу у паддзахадон арӕны сӕртыл ӕнцонӕй дӕр ахизын. Фӕлӕ уыимӕ цӕрджытӕ президентӕн радзырдтой раздӕхӕны уадзӕн пункты сӕртыл рахизынӕн ӕввахсдӕр хиуӕттӕн сӕрмагонд уадзӕн гӕххӕттытӕ сфидар кӕныны рӕстӕджы цы проблемӕтӕ сывзӕры, уыдон фӕдыл. Дзырд фыццаджыдӕр цӕуы хъомыл сывӕллӕттыл. Цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ районы бирӕ ис ахӕмтӕ, кӕцытӕн иунӕгӕй сӕ бон нӕу сӕ хӕдзарадон куыстытӕ ӕххӕст кӕнын ӕмӕ сын ахсджиаг у, цӕмӕй сӕм сӕ сывӕллӕттӕ цӕуой рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ. Сӕ гӕххӕттытӕ сын басӕттӕ кӕн. Мӕджы ам чи нӕй, уыдонӕн сараздзысты хотя бы разовитӕ. Сӕмӕй ӕрбацӕуы иу мӕймӕ уа, мӕймӕ рдӕгмӕ уа. Сугырсӕттӕ кӕнын кӕмӕн хъӕуы, мӕн сугырсӕттӕ кӕнуй. Хосыр кӕрдын кӕмӕн хъӕуы, мӕн йӕ хосыр кӕрдуй. Мӕстӕй сӕ рӕстӕг ку фӕуа, уӕд фӕстӕмӕ чи сӕв Йосеф Тем, кто реально подаст документы на тех людей, на детей, которые должны зайти, пересечь границу, помочь своим родителям, старикам, вот им сделаем. Гаглойты Алан районы администрацийӕн бахӕс кодта, цӕмӕй арӕны сӕртыл рахизыны тыххӕй гӕххӕттытӕ сфидар кӕныны хъуыддагмӕ аздахой бӕрнон ахаст. Цӕрджытӕй бирӕтӕ документтӕ райсынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц азӕй фылдӕр. Иуӕй-иутӕ та рахъаст кодтой, зӕгъгӕ, сӕ документтӕ администрацийы фесӕфтысты. Ацы хъуыддаг мах равзардзыстӕм, банысан кодта президент ӕмӕ уый тыххӕй радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Администрация саразӕт афтӕ, кӕй гӕххӕтт исы, уымӕн дӕттут гӕххӕтт, что йын йӕ гӕххӕтт дӕр райстат. Что йын йӕ гӕххӕттытӕ администрация райста. Сымах сӕ куы дӕттат отделмӕ, уӕд списокыл дыууӕ, дыууӕ хатт дыууӕ образец ахӕсс. Мӕ дын списокмӕ гӕсгӕ сӕ сыздават кӕн. Мӕ иннӕ списокыл чи сӕ иса, чи дежурка сӕ исын байдайа. Ома сӕ чи исы, уый дын дӕхи экземплярыл фыссӕджты ошы списокы гӕххӕттытӕ райста. Ленингоры цӕрджытӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн сӕ проблемӕтӕй бирӕтӕ оперативонӕй скъуыддзаг кӕй ӕрцыдысты, уый тыххӕй. Стыр бузныг бӕстӕм алцӕмӕй дӕр ахӕм дзӕбӕх администрацийы кусджытӕй нӕ районы честное слово никуы нын уыдис. Зекъхӕдӕр. Мӕнӕн дӕр ӕхсызгон у, кӕд афтӕтӕ зонут, уӕд. Ай, мӕнӕ представительтӕ иуылдӕр нӕ хъӕуӕй сты, нӕ ущельемӕ стыр бузныг ын зӕгъынц нӕ администрацийы хистӕрмӕ. Сӕ хӕс у, сӕ хӕс у, цӕмӕй кусой. Ӕви сӕ хӕс у, мӕздисын чи тыххӕй. Сӕйраг фарстыты нымӕцы поселочы цӕрджытӕ дзырдтой ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы проблемӕтыл дӕр. Уымӕ гӕсгӕ президенты цур сӕрмагонд къамис ног къуыри басгӕрстытӕ ауадздзӕн медицинон уагдоны ӕмӕ уый хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн аиварс ӕрцӕудзысты ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ. Больницамӕ сӕрӕй кӕронмӕ ардыгӕй нӕ, фӕлӕ сӕм Чъребайы райдауджыстӕм мӕнӕ нӕуӕг къуырийӕ кӕсын, мӕ ардӕм дӕр ӕрхӕццӕуджыстӕм. Фӕлӕ уым сӕрӕй кӕронмӕ уже фӕстаг шолдарӕсты бардак кӕй уыди, уый алчидӕр зоны. Точно. Мӕджы секрет нӕй уым адӕмӕй, адӕмӕй сӕхӕдӕг ӕй хуыздӕр зоны. Точно, зонынц. Ерын ӕй иу тоххус кӕны, иннӕ иннӕ тоххус кӕны. Мӕнӕ тагъд рӕстӕджы разберемся ӕмӕ все будет ясно. Ӕз ӕрфыстон распоряжение. Мӕ сарӕзтам комиссия. Кӕсы комиссия ис администрацийӕ дӕр, президент администрацийӕ, парламентӕй дӕр дыууӕ депутаты, Минздравӕй дӕр. Мӕ рбадджысты, мӕ иуылдӕр гӕххӕттытӕм сӕрӕй кӕронмӕ ркӕсджысты. Чыбыр рӕстӕг сӕ, бирӕ рӕстӕг сӕ нӕ хъӕуы. Тагъд рӕстӕджы мидӕг ма ам куыд сахуыр стӕм, зоныс? Уӕд ӕз куыстмӕ нӕ цӕуын, уӕд мӕн кусын нӕ фӕнды. Кусын кӕй нӕ фӕнды, уымӕн мӕнӕ ручкӕ мӕ листротчыстӕм, мӕ заявлени ныффыссӕд мӕ хӕдзармӕ сӕвӕр. Точно. Мӕ кӕй фӕнды, уыдон бауазӕд мӕ бакусут. Мӕн ӕргомӕй зӕгъын, чыбыр рӕстӕгмӕ больницӕйы фарста уыджены скъуыдджаг. Чыбыр рӕстӕгмӕ. Афтӕ ма къамис бакуста медицинон кусджыты куысты оптимизацийы фӕдыл мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Районы рынчындоны сӕйраг дохтыр банысан кодта, медицинон кадртӕ сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Уымӕ гӕсгӕ кусджытӕй сӕ иутӕн бафтыдтой сӕ куыстмыздмӕ, цӕмӕй ӕххӕст кӕной уӕлӕмхас куыст. Скорая помощь круглосуточных служба Основной упор делается на эту сферу. Шипор штатная единица ДЖИС, ма ҷобон кусе фунҷодимо. Фунҷодимо ҷи кусе офта, ма дуясте наган ставкатор, инната тосты ставкат амардактор. Дохтур татошос. Ивлима. На скорой помощи. На скорой помощи, ма мис ивлима мен стыдуола слухтур. Скорые менис свободный менис растак. Ма не ничего кусе ма уга. Ма вынужден сисун бойдан. Ма мджеринчи ставкур мени удунан мануджи сахот тароптын бойдан. Эндаргана мен най. Дохтур нафак кӕны Дохтур нафак кӕны ма хавит хе. Мастер джис ма науш систем. Ондар бум ставка мордага филдар ничи на кусе. Президент ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, районы социалон къабазы уыцы иу рӕстӕджы иу ӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон фарстыл бакусдзысты ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн августы райдианмӕ. Иутӕ нӕ куыстӕй куы бадой, мӕн дӕр адӕймаг та, уый дӕр ахӕм специалист, шалдӕр ран куы куса, уӕд хураст нӕу. Ахӕмтӕ нӕм нӕй махмӕ. Уыд ахӕмтӕм уӕ хъусдарут, куыд образование, афтӕ медицинӕйы дӕр. Тенгуын смаст кӕнджан фӕзӕхсын, ӕнтъирӕн нӕ кӕнын. Кӕнын фӕзӕхсгӕ. Ыстӕй афтӕ ма чи зӕгъӕд, нӕ бафӕзӕхстын. Ацӕугӕ азы районӕн самал кодтой автомашинӕ ӕлгъывд газ ласынӕн. Баллонтӕ ӕмӕ машинӕтӕ газӕй йедзаг кӕнын ныр фенцондӕр. Ӕмӕ уый тыххӕй цӕрджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларионӕн. Нӕ дарддӕры фӕнд ис республикӕйы цӕрӕн пункты ӕрдзон газӕй сифтонг кӕнын. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бахӕццӕ уыдзӕн Ленингоры районмӕ дӕр. Цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы фехъусын кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Дӕриргомӕй йӕ зӕгъӕм, газы проблемӕ уын сӕрӕнбонты уыдис, афтӕ нӕ уыдис, аскъуыддзаг и. Ерын цалынмӕ уыцы машинӕйӕ уал пайда кӕнут, уӕдмӕ Хуыцауы фӕрцы куыст цӕуы, цӕмӕй природный газ саразӕм. Мӕ хӕуи куы рхӕццӕ уа хъӕутӕм, уӕд алкӕмӕн дӕр уӕ фенцондӕр уыдзӕн. Цӕрджытӕ ма президентӕн радзырдтой районы хорзӕрдӕм цы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд, уыдон тыххӕй дӕр. Фӕстаг рӕстӕджы цалцӕггонд ӕрцыдысты цалдӕр хъӕумӕ фӕндӕгтӕ, хӕрзарӕзт ӕрцыдысты суадӕттӕ. Кокойты Анжела, Гуыззӕттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан ма Ленингоры бабӕрӕг кодта сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ сывӕллӕтты хӕдзар. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн базонгӕ рӕзгӕ фӕлтӕры сфӕлдыстадон архайд, стӕй цы уавӕрты цӕрынц, уыимӕ. Азылды рӕстӕджы йемӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ленингоры районмӕ йӕ кусӕгон балцы рӕстӕджы Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан ӕмӕ базонгӕ сывӕллӕтты куыстытимӕ. Сывӕллӕттӕ нӕм иу лӕвӕрбайдӕ где-то 75 сывӕллоны, фӕлӕ нӕм цӕуынц, допустим, ибон дӕр нӕм ӕрбацӕуы 25-30, иу 75 иугӕндзон ӕрбацӕудзысты. Цӕуынц нӕм, ис нӕм иу цыппӕрдӕс кружокы. Уӕ куыст бӕрӕг у в прямом смысле этого слова. Президент ма бабӕрӕг кодта районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны бындурыл ӕрӕджы чи байгом, уыцы Уӕрӕсейы Федерацийы Ахуырады министрады гом ахуырадон центр. Ахуырадон уагдоны директор президентӕн балӕвар кодта, йӕ зӕрдӕмӕ чи фӕцыд, уыцы ныв. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта поселочы сывӕллӕтты хӕдзар дӕр. Дӕхӕдӕг дӕр цветочек хуызӕн дӕ бакӕсын, уымӕн Легко дӕхӕдӕг кӕнын сывӕллӕттӕн ма Да, стараемся мы тоже. Мы это ценим, видим. Спасибо большое. Стыр бузныг. Президент цымыдис кодта ӕмӕ базонгӕ сывӕллӕттӕ цы уавӕрты цӕрынц, уыимӕ. Азылд улӕфӕн хатӕнты, хӕрӕндоны федта техникон ифтонгад цы уавӕр ис ӕмӕ бафарста сывӕллӕттӕ хӕлцадӕй куыд ифтонг цӕуынц, уый. Ну, меню мясное, каши, масло сливочное. Пюре. Пюре, они больше жареную картошку любят, овта, по мере возможности. Фрукты, овощи. Стараемся. Рухсы хабар. Ne, нал нӕ вӕййы. Нал нӕ вӕййы, ащи аз уже бирӕ. Штат нӕм ис 42 лӕджы. Нӕ по штату 37 человек. 16 21 Гаглойты Алан аныхас кодта сывӕллӕттимӕ, цымыдис кодта, уыдон куыд ахуыр кӕнынц, сӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы у ӕмӕ сӕм фидӕны цы фӕндтӕ ис, уыдӕттӕ. Уый фӕстӕ президентӕн равдыстой ӕрмадз, цыран хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи къухтӕй хъӕдырмӕгӕй аразынц алыхуызон мигӕнӕнтӕ. Наниты Чермен дӕр цымыдис кӕны хъӕдырмӕгӕй куыстмӕ ӕмӕ йӕ куыстытӕ иу балӕвар кодта президентӕн. Это вам на память. Это вам на память. Фембӕлды фӕуды паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта коллективӕн сӕ цӕсгомджын куысты тыххӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Иумиагӕй хицауады архайд нымад ӕрцыд ӕвӕрццагыл. Азы дӕргъы сӕ бакӕнгӕ куыстӕн фӕстиуджытӕ сарӕзта хицауады сӕрдар Джусойты Константин. Депутатты раз йӕ раныхасы уый банысан кодта, ахсджиаг кӕй у ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайын, цӕмӕй фӕхуыздӕр уа республикӕйы цӕрджыты цардӕмвӕзад. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъуты Регина. Абон нӕ республикӕйы хицауад хыгъд бавдыста ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн. Хицауады сӕрдар Джусойты Константин хатдзӕгтӕ сарӕзта сӕ куыстӕн ӕмӕ казначействойы басгӕрсты акты фиппаинӕгтӕ аиуварс кӕнын рахуыдта ахсджиаг хъуыддаг. Проблемы, с которыми столкнулось правительство Республики Южная Осетия в отчетном году, были обусловлены послевыборным этапом адаптации государственного управления и выработкой механизмов для устранения нарушений, выявленных по итогам проведенных федеральным казначейством проверок. Использование средств финансовой помощи в целях социально-экономического развития Республики Южная Осетия. Работа над которыми продолжена и до конца 2023 года, а по некоторым мероприятиям и в последующие отчетные периоды. Хицауады куысты сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад, арӕзтад, хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ ахуырады къабазы куысты фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Доклады фӕстӕ Джусойты Константин йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, ахсджиаг у ӕппӕт тыхтӕй дӕр бацархайын, цӕмӕй фӕхуыздӕр уа республикӕйы цӕрджыты царды ӕмвӕзад. Улучшение жизни и благополучие граждан были и остаются главными государственными приоритетами. Все основные силы должны быть сфокусированы на претворении в жизнь указанных ориентиров. Это, в свою очередь, требует мобилизации имеющих ресурсов и коллективного напряженного труда всех ветвей власти, а также принятия ответственных решений во всех сферах государственной, в сферах деятельности республики. Мы всегда должны помнить, что от нашего с вами вклада зависит наследие, которое получит последующие поколения наших сограждан. Депутатты раз ныхас кӕнгӕйӕ Гаглойты Алан дзуаппытӕ радта уыдон фарстытӕн. Депутаттӕ цымыдис кодтой куыстӕ сифтонг кӕныны, таможнӕйон комитеты бырондоны полигон скусын кӕныны фарстытӕ, Российы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты нысанмӕздӕхт бынӕттӕ рахицӕн кӕныны фарстыл дзургӕйӕ, президент банысан кодта, зӕгъгӕ, абитуриенттимӕ бафыст цӕудзӕн бадзырд, кӕцымӕ гӕсгӕ уыдон хӕсджын уыдзысты ахуыры фӕстӕ Хуссар Ирыстонмӕ ӕрыздӕхын. Уымӕ уӕлдай ма Уӕрӕсейы Федерацимӕ ахуырмӕ ӕрвыст цӕудзысты ахӕм дӕсныйадтыл сахуыр кӕнынмӕ, кӕцытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты республикӕйы. Образованийӕн дӕр, Минздровӕн дӕр, оборонӕн дӕр ӕмӕ къолы министрадӕн дӕр ис базырд, цӕмӕй абон специалисттӕ нӕ фаг кӕны, хӕсы специальностӕм сӕрвитӕм. Ӕмӕ фысджыстӕм алкӕимӕ дӕр сӕ мӕнӕ кӕй ӕрвитӕм машинӕйы фӕстӕмӕ контракттӕ, цӕмӕй уал фыццаджыдӕр фӕстӕмӕ рыздӕхой ахуыр куы фӕуӕд. Дыккаг та уимӕ хъуамӕ контракты фыст уа, махшы специальносттӕ, уышы специальност равзарӕртыккаг курсӕй фӕстӕмӕ. Объекты арӕзтады рӕстӕджы подрядон организацитӕ цы хъӕндзинӕдтӕ родзынц, уыдоныл президент иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдта, ӕмӕ та ныр дӕр депутаттӕ бафарстой, бырондоны полигоны арӕзтады рӕстӕджы цы хъӕндзинӕдтӕ уагъд ӕрцыдысты, уыдон тыххӕй. Абон йӕхи кӕй нӕ раст кӕны, мӕн сомбон дӕр кӕронмӕ нӕма кӕй нӕ уынӕм, ашы мусорный полигонӕн. Сыджы скъахтой, я даже с учетом лӕуджы агрегат кӕсы пресс кӕны, мӕн йӕ объем гыццылдӕр кӕны, уымӕй гӕсгӕ дӕр базоруджын тагъд. Мӕ та хъауджыйын хӕсы чернозюмӕй нӕуӕг пъолшортӕ исын, цӕмӕй тоджы уым дӕр мусоргӕнӕн. Фӕлӕ ӕппӕты стырдӕр проблема ис, абон мусорный полигонмӕ срайдауа сӕвӕрын. Авгӕй, дурӕй, пластмассӕй, уыдонӕн куы арызтой, уӕд уышы хъуыды нӕ уыдис, ӕмӕ сӕ сортировать кӕной. Мӕ сын иумӕ ныгӕнӕнтӕ нӕй. Мӕнӕ там бӕстӕтӕ сӕ мусорӕй хсакустынч, мах тоджы нӕ зӕхх отравлять кӕнӕм. Ашы фарсты ӕз дӕр вӕхъуыдыимӕ разы дӕн, мӕ хъуыды кӕнӕм фӕстӕмӕ, фӕстӕмӕ дӕр раздахӕн нӕ, уыртӕ ӕппӕты бахас кодтой. Фӕлӕ цӕмӕй куыд растдӕр маджы ис спайда кӕнынмӕ, куыд хуыздӕр разилын, афтӕ иумӕ хъуыды кӕнӕм. Ныхас ма цыд 13 коммунары уынгыл хиды арӕзтадыл дӕр. Изначально проект моста подразумевал сроки в 2 года. Но они должны были начаться летом прошлого года, в осенний период должны были закончиться подземные работы, и потом до конца этого года уже остальные работы. Сейчас, ввиду того, что осенью не смогли приступить к подземной части работы, а весной бывают паводки, у нас сроки растянулись. Но тем не менее, как было 2 года, так в течение 2 лет полностью будет сделано. Хицауады куыст парламент банымадта ӕвӕрццагыл. Уый архайд растыл банымадтой 35 депутаты. Авдӕй уыдысты йӕ ныхмӕ ӕмӕ сӕхиуыл та фӕхӕцыдысты дыууӕйӕ. Очень много вопросов и очень много недовольных работой правительства, и это правда. И эти значит, возмущения, они абсолютно справедливы, эти вопросы, они совершенно справедливы, которые поднимали, еще миллион не подняли. Это правда. Это на самом деле так, мы все здесь живем, только обманывать не будем. А что касается вот того, что там они вписали, а то, что у нас, оказывается, на таможне нету проблем. Я что хотел сказать, если бы мы не приняли сегодня закон, если бы не приняли сегодня отчет, то дальнейших, вот не приняли бы отчет. Вот тут есть юристы или кто-то еще? У нас дальнейших действий не было. Ничего бы не поменялось абсолютно. Вот не приняли бы, и что? Правительство поменяли? Нет. Министр поменяли? Нет, это неправда. Никакого эффекта это не принесло. А так сегодня вы сказали да, сказали нет, это ничего бы не дало. Да, было очень жарко, жаркие споры. Практически все сферы жизнедеятельности республики были обсуждены. На самом деле в этом зале сидит весь тот состав Республики Южная Осетия, который отвечает за работу, за жизнь и за каждого жителя республики. Каждый из нас, из членов правительства, из депутатов, ответственны в равной мере перед республикой для того, чтобы республика процветала и шла вперед. Только слаженная работа наша с вами, и вот такая конструктивная, как сегодня, да, ни одно правительство никогда не работало идеально, но мы все будем делать, депутатский корпус, для того, чтобы указывать на каждый недостаток, который будет в правительстве. Мы со своей стороны Обязуемся помогать во всех сферах. Нӕ разы цы проблемон фарстатӕ лӕууы, уыдон мах хъуамӕ скъуыддзаг кӕнӕм иумӕ ӕмӕ ӕмдыхӕй, банысан кодта кӕронбӕттӕны нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Уымӕн шы проблеми фарстатӕ федтам, фехъуыстам. Иу фарста дӕр практически афтӕ зӕгъӕн нӕу, ӕмӕ конструктивный фарста нӕ уыдис. Что проблемӕтӕ ӕвастнысангонд уыдысты, уый дӕр фехъуыстам. Фарстатӕн, ӕвӕццӕгӕн, жуаппытӕ ист кӕй ӕрцыдис ӕмӕ сын дӕтт кӕй ӕрцыдис, уый дӕр алчидӕр федта ӕмӕ фехъуыста. Ерын алы хъуыддагӕн дӕр райдиан вӕййы, кӕрон дӕр вӕййы. Ӕргом ныхас нын кӕй рацыдис депутаттимӕ, уый ӕз бамбӕрстон, мӕнмӕ гӕсгӕ депутаттӕ дӕр ӕмӕ хицауад дӕр сӕхӕдӕг дӕр федтой. Алан Юрьевич ӕй разбахахх кодта, ме уӕхӕдӕг дӕр ну то абон нӕхъӕнӕй кабинет министров кӕй ӕрбацыдис, цӕмӕй кӕд искӕмӕ конкретно министерствойы тыххӕй фарста уыдаид, уӕд слӕууа жуапп кӕна, уый дӕр уӕхӕдӕг уынут. Мӕхимӕ мын цы фарстатӕ радтат, уыдонӕй дӕр иу фарста дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ахуыстӕн, уый дӕр уӕхӕдӕг уынӕм. Четхъоты Регина, Коцты Рауль, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Сӕ куыстӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзты кусджыты ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы райрӕзтмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Сӕ намысджын куыстӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабӕзты кусджыты ӕмӕ сын загъта бузныджы ныхӕстӕ республикӕйы райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрды тыххӕй. Абон ӕрбатымбыл кодтам уый тыххӕй, цӕмӕй уын фыццаджыдӕр бузныджы ныхӕстӕ зӕгъӕм уӕ куысты тыххӕй. Хицауадӕн дӕр йӕ хӕс уыдис, уымӕ дарддӕр дӕр ис, цӕмӕй сыгъдӕн фыдӕбон кӕнынц, сыгъдӕн сӕ хайбавӕрд Ирыстоны райрӕзты аразынц. Уыдонӕн алы хатт дӕр кад кӕна, хъуыды сӕ кӕна ӕмӕ бузныджы ныхӕстимӕ иумӕ хицауадӕн цы бартӕ ис, уыцы бартӕй хорзӕхджын кӕна йе мбӕстӕгты. Куы нын байдайа адӕймаг дӕ фыдӕбон зӕгъӕлы нӕ сӕр, фӕлӕ ма дӕхи йеддӕмӕ исчи дӕр ӕмӕ дын дӕ куыстӕн, дӕ фыдӕбонӕн аргъ кӕнынц, хорзӕхджын кӕнынц, уӕд иннӕ кусджытӕн дӕр сӕвиттон дӕр у, уӕлдайдӕр ӕвзонгдӕртӕ чи вӕййы, уыдонӕн. Алы адӕймагӕн дӕр тыхдӕр раттын байдайы, ныфсдӕр ӕмӕ стимул дӕр. Дарддӕр цӕмӕй нӕ райгуырӕн бӕстӕ лиморхайӕн иумӕ фыдӕбон кӕнӕм ӕмӕ йӕ абоны бонӕй йӕ сомбон хуыздӕр ӕмӕ рӕстырдӕмдӕр цӕуа. Паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыд дыууын адӕймагӕй фылдӕр. Хъӕууон хӕдзарады къабазы бирӕ азты цӕсгомджынӕй фӕкусыны тыххӕй ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады кусӕджы боны цытӕн Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Знауыры районы фосы низты ныхмӕ тохы станцӕйы дезинфекцион хайады сӕргълӕууӕг Уанеты Федося. Уый ацы фадыджы фӕкуыста 60 азӕй фылдӕр ӕмӕ у йӕ куысты ӕцӕг профессионал. Сельское хозяйство ахӕм активный у, мӕ адӕймагджын нӕ фӕфӕсмон кӕнджи. Хӕдзар дӕр бӕркадджын вӕййы, мӕ хицауад дӕр бӕркадджын вӕййы. Хӕдзары дӕр нӕ дӕн зӕронд, мӕ хицауады дӕр. Сай ма афтӕ куса, сай ма. Ацы фадыджы ма бирӕ азты цӕсгомджынӕй фӕкусыны тыххӕй хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд Зӕгъойты Батрадз. Бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ацы уӕздан кадджын ӕгъдауджын лӕппуйӕн сомбон рӕсугъдмӕ кадджынӕй куыд фенын кӕна не ппӕтӕн дӕр нӕ бӕрзонд. Мӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, Шыкуры хом мӕсыгмӕ бавнӕлдта нӕ усы дуртӕ ӕрӕвӕрдта, уыдоны дзӕбӕх куыд схизон ӕй бӕрзонд. Ӕнӕхъусдард нӕ баззадысты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабазы кусджытӕ дӕр. Сӕ хорз куысты тыххӕй цалдӕрӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ветерантӕм, кӕцытӕ сӕ цард снывонд кодтой райгуырӕн бӕстӕ ӕмӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕн. Уыдоны хсӕн ис Ручъы медицинон амбулаторийы сӕргълӕууӕг Плиты Александр дӕр. Ӕз ардыгӕй акодтон хӕдзарӕй лидзгӕ, зӕгъын, хъуамӕ сахуыр кӕнын. Куы фӕдӕн, уӕд мӕ арвыстой Уырысмӕ. Мӕ куыстон Сыбыры, Северный Урал Сыбыры. 30 градусы уыди уазал, мӕ уым нӕ басудзтӕн, фӕлӕ Ирбонмӕ цыдтӕн разӕй Мысалмӕ, ӕмӕ уым мӕ къӕхтӕ басудзысты. Уе ппӕты цӕрӕнбон дӕр бирӕ, мӕ хъӕлдзӕгӕй цӕрут, маммудджынӕй цӕрут. Зонадон ӕсгуыхт кусӕджы ном лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты райдиан ахуырады педагогикӕ ӕмӕ методикӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ильяйӕн. Стыр бузныг зӕгъы мӕ нӕуӕздан президентӕн, мӕ бирӕ рӕстӕгон ахуыр хъомыладон мӕ зонадон куыстӕн мын ахӕм егъау аргъ кӕй скодта, уый тыххӕй. Ӕз фӕндзай ӕхсӕзӕм азӕй фӕстӕмӕ дӕн институты, абон та университеты райдыдтон студентӕй ӕмӕ схызтӕн профессоры онг. Мӕнӕн университет у абон куыд мӕхи хӕзар афтӕ Ӕз дарддӕр дӕр архайзӕн мӕныл сӕвӕрӕзы нӕуӕдз иу азы. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Гуфтайы астӕуккаг скъолайы уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Махъоты Эльвирӕйӕн. И отныне мы будем сказать разумное, доброе, вечное. И только тогда нам скажет спасибо сердечное весь наш народ. Спасибо вам. Президент Гаглойты Алан ма радон сӕрмагонд цин милицийы булкъон радта ӕхсӕнадон ӕдасдзинады фӕдыл милицийы хистӕры хӕдивӕг Гӕззаты Виталийӕн. Хорзӕхтӕ раттыны цытджын церемонийы кӕрон президент ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта хорзӕхджын чи рцыд, уыдонӕн ӕмӕ банысан кодта, уыдон нырӕй фӕстӕмӕ дӕр афтӕ ӕнувыдӕй кӕй лӕггад кӕндзысты райгуырӕн бӕстӕйӕн. Гобозты Агуындӕ Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». 500 студентӕй фылдӕр ног ахуыры азы бахиздзысты паддзахадон университеты къӕсӕрӕй. Уыдонӕй алчидӕр ныридӕгӕн равзӕрста йӕ фидӕны дӕсниад ӕмӕ ныртӕккӕ дӕттынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын ӕвдисӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Паддзахадон университеты абитуриенттӕ райдыдтой бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ дӕттын. Абон уыцы иу рӕстӕджы фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд цыдысты цалдӕр факультетмӕ. Как известно, приемная комиссия нашего университета начала свою работу с 1 июля текущего года. Основной набор практически завершен. Значит, поскольку у нас было дано время до 15 июля. На сегодняшний день проходят вступительные испытания, где-то они начались. Так, я хочу сказать, что мы благодарны всем абитуриентам, которые остановили свой выбор на нашем университете. И в свою очередь постараемся создать для них все условия, чтобы они не пожалели об этом. Уыцы рӕстӕджы ма дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны исӕн къамис специалист-абитуриенттӕн бынаты ӕххуыс кӕнынц ахуырадон программӕ равзарынӕн, уыдон сӕ домындзинӕдтӕ ӕмӕ фадӕттӕ хынцгӕйӕ. Куыд ацӕугӕ азты, афтӕ та ныр дӕр иууыл фылдӕр абитуриенттӕ цӕуынц юридикон, экономикон ӕмӕ сӕудӕджерадон ӕмбӕстагон арӕзтады факультеттӕм. На заочном отделении приоритетными оказались такие специальности, как опять-таки юриспруденция, фармация, физическая культура, вот такие специальности. Заочное отделение, как вы знаете, предусмотрена часть специальностей на бюджетной основе, часть специальностей на коммерческой основе. Есть и туда заявление, и туда заявление. Исӕн къамисы рауӕрӕхгонд ӕмбырды рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй документтӕ иссӕуой къаддӕр абитуриенттӕ кӕм ис, уыцы факультеттӕм. Те специальности, по которым не выполнены контрольные цифры, мы объявили дополнительный набор. Дополнительный набор объявлен на такие специальности, к примеру, да, как осетинская филология, русская филология, значит, медицинская биохимия, журналистика международная и так далее. Значит, теперь мы будем набирать эти заявления уже. Срок подачи определен 21 августа. И там уже пойдут экзамены дополнительного набора. И к 1 сентября будем надеяться, что полный набор студентов по всем специальностям мы обеспечим. Развӕлгъау бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ног ахуыр азы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты къӕсӕрӕй бахиздзысты 500 студентӕй фылдӕр. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыууынӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25, ӕхсӕвы 14 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.